Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel Kembang Eceng Religi Nusantara atau Kembang Eceng Nusantara Religi. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita akan membahas tentang salah satu budaya Kota Bekasi, yaitu wayang kulit yang berada di Kota Bekasi. Pada kesempatan kali ini Kembang Eceng Religi Nusantara akan menampilkan salah satu warga Kota Bekasi yang terbaik, yaitu Muhammad Pasha Ramadan Sukarlana. Beliau adalah juara satu penyaji lakon terbaik untuk kategori dalang bocah pada usia 8-12 tahun dalam Festival Dalang Bocah dan Remaja tahun 2020 tingkat nasional. Alhamdulillah, Muhammad Pasha Ramadan Sukarlana mendapatkan juara terbaik. Beliau adalah putra bungsu dari Ki Dalang Sukarlana Nemit. Yuk, kita saksikan pergelaran wayang bocah. Jangan lupa like and subscribe supaya tidak tertinggal video-video kami selanjutnya. Dan terima kasih kepada pemirsa setia Kembang Eceng yang sudah like and subscribe. Semoga Allah mudahkan rezekinya, Allah tambahkan rezekinya, dan Allah berikan ilmu-ilmu yang soleh untuk anak-anaknya. Terima kasih. Yuk, kita saksikan. Thank you. Nusantara bubukan Wiku Begawan kedatangan cucunya, yaitu Arjuna Satria diiringi oleh Semar juga Dawala. Saya selalu sehat, Eyang. Syukur atuh syukur, karena sehat adalah nikmat yang tak ternilai diberi. Tunggu, oh, ada Kakang Semar. Bagaimana keadaan Kakang Semar? Nah, karena doa juragan, keadaan saya sehat, juragan. Syukur atuh Kang, semoga kita selalu dilindungi Yang Maha Kuasa. Terus Dawala keadaannya sehat? Badan mah sehat, juragan, tapi kantong ini Sama itu mah tuh. Kantongnya Kantong bolong. Orang punya duit, orang boleh keluar keluar harus pakai Lah kali bolong dia tadi nggak kejahit. Pakai prokotot kayak bocor. Ada protokol. Kalau anak gak disekolahin, tiba ngomong prokocot kayak orang bisa. Ya salah juga gini. Eh, salah tuh, Pak. Yang benar mah protokol kesehatan 3M. Yang pertama, memakai masker. Yang kedua, mencuci tangan pakai sabun. Yang ketiga, menjaga jarak. Rasa senang, rasa bangganya Eyang kedatangan cucu Eyang maupun Kakang Semar sama Dawala. Diibaratkan gunung yang paling gede dibandingkan hati saya saat ini masih beda hati saya. Makasih, Eyang. Sampean kesini pasti ada yang dituju, pasti ada yang dimaksud. Coba kasih tahu di depan Eyang. Sebelumnya kaulah minta maaf, Eyang. Ih, salah mah jangan lagi, Eyang. Eyang juga kalau lagi salah masalah. Coba terusin omongannya tadi. Jadi begini, Eyang. Dulu Rama Pandu pernah menitipkan kerajaan Astina pada Paman Destarata, dan apabila Pandawa udah besar, itu kerajaan akan jadi milik Pandawa. Iya, terus tadi Kakang Bima datang ke Astina dan Astina diserahkan kepada Pandawa. Syukur, syukur, akhirnya punya istana. Tapi ada syaratnya, ya. Syaratnya apa? Syaratnya harus ngebabat hutan alas sama sebagai pengganti. Terus disanggupin itu sama si Bratasena. Disanggupin, Eyang, dan sekarang udah berpisah. Celaka ini cucu Eyang. Ada apa, Eyang? Ada apa, juragan? Setahu Eyang, alas Samber bukan hutan sembarangan hutan, tapi hutan yang paling angker, paling sangar. Kebo di kita sama nyamuk di alas Samber masih gedean nyamuk di alas Samber. Kenapa Kakang Semar kaget, we kaget? Terus kereta di kita sama lintah di alas Samber masih gedean lintah di alas Samber. Enak naik lintah ke Jawa. Enak naik lintah mau ke Jawa, Pak. Terus bagaimana ini, Eyang? Ih, orang mau begini. Bilangin ke saudara sampean, ibu sampean, susul itu si Bratasena. Batalin itu ngebabat ala Samad. Ya udah, kalau kayak gitu, Eyang kaulah permisi dari hadapan Eyang. Di pertapaan Gunung Saptarda kita ceritakan sampainya Bima di alas Sabar. Aku udah sampai di alas Sabar. Akan aku bawa ini hutan. Kanirajan ing panggonan dan kanirajan ing panggonan ya. Bersuara beratas. Aku udah sampai ini di alas sopan. Kata orang ini hutan yang paling angker. Bodoh tenanan. Aku ora takut. Demi tugas dan janji aku akan babat hutan ini. Tapi aku ingin meramalkan ilmu aku dulu. Minanda kuma berada pihak kuma tekani. Minanda kuma berada pihak kuma tekani. Ya. sedang ngebobot. Di tengah-tengah hutan ada yang sedang mencium-cium batu. Ya inilah, langsung disamperinya Bima. Batu dicium-cium. Si manis, si montok, si cantik. Ini kapan datang nih? Orang edan. Siapa tadi yang menghina aku? Gua. Menghina aku sama saja nyari mati. Coba, enggak coba emang. Ini aku Aji Bandung Bandomas. Di mana sampean? Aku masuk ke garba sampean. Ngeribet-ngeribetin aja. Allah, udah tahu, udah ada COVID-19, gak boleh keluar. Tapi aku ada manfaatnya, Bima. Manfaatnya kok. Tinggal sebut nama aku, kamu akan dapat kekuatan 1000 kali ganda. Masa? Bener. Ya udah, aku pengen coba sekalian, pengen ngebabat tanah sampean. Pengen aku babat tanah sampean. Oh, Yang kaget utangnya dibabat. Itu yang membabatkan kita ini. Buta, buta, buta. Kumpul, kumpul, kumpul. Rasa senangnya, rasa bangganya Bima berhasil ngebabat alasan. Begitu juga penghuninya. Sampainya ibu dia punya dan saudara-saudaranya.